So hello friends, hingke tini taisa norok bai video kwtal o malai phika, hingke tini video khe ko ang tabuk Khumulwng ni stadium o khela naina hinwi thang tongo, sa bai hingke ko tei masa. Hingke tabuk chwng direct khela thanglainai, hingke borok rok onek thanai rok onek bang tongkha, hingke chwng jaga rok manwi no manliya, sai manliya, satung rok ma chwngno. Hingke chwngbo tabuk direct thanglai sinai stadium o, hari khe tabuk thanglai sinai. Tabuk chwng khela o thang tongkha, hingke stadium ni bo, stadium tei khe ticket rok palai sinai. Headquarter ni sai bla. Ano khela o thang bai nai borok. Hingke eng stadium. Stadium o kwtwi phaikhe. Hingke borok bwswk bang tongkha na, saimanya. Finally tabuk stadium gana sokpaikha, nai nai di gari gora, bike rok bwswk borok bang. Oh, police plus tong mala se. Are police sui tam kha na. Nai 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 borok. Shabash beta. Bang man are. Borok bike tongnai se. Oh, ini police plus. Are. Are borok bang man aro. Hey. Local, local, local. Chwng tabuk khe sok pai laikha. Borok bang man are. Wah, bike gari bang bai suka le. Uma. Pen kani. Ticket matan. Takhuk chwngno koinai norok jaga bachai tongwi. Kina lama kinaro bachai tongwi. Gulai, gulai, sini. Kwbangma no tongo. Thangwi aswk ticket 10 teya. Ani ko sungna ka kainai. Sorry for the information. Oro ticket tanmani jaga. Kashmir ni chini. Ticket nakha, ticket kaisa 10 teka. Naidi borok jam. Ticket ma phunugo. Ya, ya. Tunai. Finally hapkha. Borok bangmani borok ba. O, tam borok bang se. Ayang goda. Ayang goda. Are borok bang mai mani or jaga o. Final tabuk je stadium bisingo hapkha, hingke borok onek bangwi tongkha, khele choliya kho, hingke oro thasingo announce rwkha, Jammu Kashmir ni player. Haidi, chwng ayang o thang tonglaio. Wah, ayang borok phaini phai tong. Satung sing tongkha, satung, satung. Hingke kaisa jaga asuk yena ta. Boro jaga asuk laina ba? Hai, hai, hai. Oi. Pura sak sak ri ka. Oh, kolom na ka. Mar kha ta. Oh. Thik hai. Ang thangnai de, eng rok phano. Sang tong le, pura bwskango pura dak dak pura sal. Nari. Sal. Pura bwskango. Friends, tabuk khela cheng naikha iko, Khumbar Club bai Lepbunga FC hinwi. Di satung pura ingo kosom se kai tong sidi yang khe satung ma. Ma sati bai mang tene. Kosto kosto khe tene khe khela. Maya kho ni gorong khela nai ma phaio. Satungo. Satung tungmani pura sak sak ang saloko naisik se malaya chwng. Mokol phiyo me. Chini kulo na bai bwswk khe borok bang sal bai ako bai yang yang. Sal bai satung satung. Ri rok tung tong bai si. Yang se borok bang khuna de. Ang yang se borok bang. Ya. Iko no no iko. Kilas ya. O jaga ni khelan cha nang bai. O khela start wng thangkha nai di. Kosom bai, Hamri Club bai Lepbunga ni bol soi tong iko. Ani gorong gol masa ramu songo. Borok sisi sini asa borok leng ya, bai borok ini leng. Oh. Ele subai. Satung nari chak chak, swngo satung o ba, satung basi tang basi tong. O luman kaisa bisi singkini basi tong. Kosom mosom ma tong tong laijao. A gita gorum. Koi lab nai. Boi hingke sati gwnang ta. Nai bini boi sati gwnang. Singke sati gwnang luman. Boi kaijak mang sati gwnang. Sati gwnang. O kuphur rok kisa kirijao, kirijao. Hamri Club de. Oh my God! Sera, sera. Mar kabo. Sera. Goli sasa maliya bra gol. Khaya. Borok desi khaya, desi khaya. Desi khaya. Borok baina nai desi khaya. Niduk nakara pa. Gol hap thangkha. 1 by 1. Jammu Kashmir ni direct khe. Tabuk khe 1 by 1 kha. Oh. Penalty mankha. Penalty, penalty. Board bisingo. Ei ko referee Siranto. Yang borok. Habya. Ani gol habya. Tabuk 1 by 1 wngjak, kosom rok penalty o gol nakha khe 2 by 1 wngnai. Gol ekja si sar khanya o. Saimaliya gol hapna habya. Gol. Gol hapkha, gol. Offside, offside, offside. Offside che, ebe gol hapkha. Offside che. Okay, half time pai khela cheng nai tongkha iko, nai di. Ma, satung oro mang khela paya sak nung sinai. Khela cheng phurun theke paya sak o jaga nung sinai satung bai mang. Nani group, kolom jok tuka. Kolom hwnwi chosma thumma na. Ni group te sin he jar. Satung naising mai. Jar bong jersey kosom. Ni group jersey se kosom. Kuino ni group para je nai norok saimana. Jersey se kosom. Budi, budi, budi. Oh. Bol, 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 bol. Kaka tei no bong borok. Oh. Kosom colour rokni tin gol wngkha. Bui baksa khela hain pailiya nai thangbaikha. Nogo baikha baksa. Cheng rogo. Nogo baikha. Hain pailiya hain saimankha bo bong 3 by 1. Nogo baikha tei. Baksa hain pailiya hain thang tei na. Tini khela pai da sare. Ni goro tao. Yasa kosom yasa kaja duita dakha. Ni goro khela nai ta bolde. Ni goro sabo khai phano tao. Kisa sal thanda hai suru kisa ma satung sak sak kisa asuk mani oro. Tao kisa sal komi ma hai kisa. Borok tun pa khai ngo. Nokhonai rok borok bango na. Khela choli tongkho. A few moments later. O, gate gana o sok paikha. Tha paikha thagre. Churok paio. Nigorok le phunga rok paikha. Duibar naiman, duibar nigorok paio. Koi gol dai paikha? Pas gol, char gol ble. Pas gol, pas gol. Pas gol ke kuphur rok ek gol, borok pailiya. Ai joro bwskang borok bangman. Lai kheno lai. Goli hamya, goli hamya. Tini onek jam wngkha borok bangkha. Yang phataro mwkhwi rok phalnai phalnai phal tongo borok bo kwbangma. Phatarni yang phataro naidi borok bangmani. Ma gari gura pura jam. Ma na lama pura jam wng thangkha. Assam Rifle. Gari jam. Lama sore. Tini khela nadi, bwswk khe gari gura jam wng thangbaikha. Ang taso jam kwrwi, yang se jam kuk. Tabuk chwng khela paikha bwla, tabuk khe nogo thanglai sinai, hinkhe lama ni view rok phunukgo nai naidi bwswk gari gura bang, nai naidi. Ebono tabuk khe to gari gura kom se wngkha, thaisingo first khe bangkha, khe kisa wait khaima tongkha to chwng. Oi, oi, kuteno. Acha, acha. Acha jak, jemon Jemon wngkha wngkha. O, ayang borok bangmani. To khe, tini khela khe norok bo nukha na, je lephunga rok, kosom rok borok pash goal rwkha, ek goal no riman siro, je jersey kuphur karjak rok, je, puila puila khela nai phuru aswk tungkha, aswk tungkha, o, bokhorok sama heng tongo tabuk khe tungma bagwi. Baksa khe himi nainai rok bo nai phaio, mane borok khe himi phaikha nok gana gini wngna. Nainai di. Nge singko ta hasal ni bela bai bima phaio.